four. Matjel B. lõigaloga punkti võidu saavutas Kristjan Palusalu. Kuna sinisel vaatajal on rohkem 4 punkti heiteid, võitja Kaarel Kaasik. Kontakt. Matjel B. ja sinisel vaatajal on rohkem 4 punkti heiteid. Neli saavutas selja võidu Merili Väster, suur spordiklubi nippi. Paal number 220, Marko Prasa, Tapavalla spordikool. Semjoon, skorub, suht, kontakt.